So, what's up, mga ka-Oreno? So, may pag-5v5 tayo dito sa Bukid Kasiglahan, dito sa Montalban. Live yan, yan, live. I-edit pa. Ano pa, mga Edit pa ito eh.